Rencana pemulangan 8 jenazah korban pesawat Hercules C-130 Jumat pagi terpaksa ditunda. Pesawat Hercules pembawa jenazah mengeluarkan percikan api dan mengalami kerusakan sistem di mesin pesawat. Pesawat Hercules dengan nomor penerbangan A1321 yang akan digunakan untuk mengantar 8 jenazah mengalami kerusakan mesin. Saat pilot melakukan start engine untuk memanaskan mesin, sempat keluar percikan api dari dekat ruangan pilot. Penumpang yang merupakan keluarga korban beserta petugas segera turun dari pesawat tersebut. Dijadwalkan Hercules A1321 terbang pada pukul 6.30 pagi ini menuju Riau. Pemulangan jenazah korban kecelakaan Hercules terpaksa ditunda hingga pesawat pengganti tiba di Lanut Suwondo, Medan. Hingga saat ini total jenazah korban yang telah dipulangkan berjumlah 84 jenazah.